Badong, di mo pa'y matinarimaan da ito'y agtad-tad a kusina. Awan materialis ka. Anya nga awan, kat napan ka bimulod kini kapitan. Di mo mat inususar. Ay, gaya man niya. Mala, bayam, tatarimaan nagtaw, inton masangap. Di mo pa'y inlan sa day tamatintin nag-atawa. Tarimaan nagto amin da kita, inton masangap. Masangaw, masadot ka laang. Apay ayang aming apurado ka. No kayat mo disikan timang tarimaan. Na, kasano nga'y no alaanan ni kapitan dagiti binulod mo agamit na. Ay, rumwara man gayam. Tamapanak man manan bumulod ka ni parintay. Tanya man ng tibulodam. Bagas. Tawan pulos bagastan. Pare, good afternoon. Kastamot kan ka pare. Sige, lumabas ka lang dito balay. Ay, sanak lang ang lumabas pare. Umayak man bumulod. Bumulod ka manan. Nanyak ito kumpare ko na ya. Ananusan na ka diya pabuludan pare. Kat no di mo pa insubsublay, ti iragadi a binulod mo. Isojak matartarimaan, di pagmasitasan ni Banang. Di mo insubli. Ay, umay kunto isubli pare. Saan ka kadi madanagan? Saan amapukaw dayay? Anya nga, ti umay mo bulodan. Bagas ko mati umay ko buludan pare. Na, makan mati umay mo bulodan. Huwag ko ma. Awang aminin pulos bagas may. Kinituyang ka. Mabit lang. Inak mangala iti ipabulod ko kan ka Ay, aguray ka buta pare. Dimpay mo dinamag no mano ti buludan. Mabalinan ti upat aso pa. Anya? Ay, may sakaban ko mamit. Ay, nagadun ngay. Ewan ton ati bagas mi. Awan na ya. Nung ay kagudwa ka ban, pare. Ada. Upat la abasaw. Wano upat aso pa. Nagadumot na ita bulod mo. Di mo tumot la sukatan. Sige pare. Anayam nga rodain. 5 abasaw. Natagpanayon ka pa'y. Wan pare. Inam abasaw. Mabalin siguran. Saanan nga umay gumatgat ang iti bagas dito tersinak nakabadong ken marituyang. Talaga saanan, taijay balay ti pagbulbuludan ni Pari Badong. Isumat lagayam Ay, nairwam ngamin kat ni Pari Badong apabpabuludan da. Isong agsubli-subli da itan abumulbulod. Isumat lagayam. Uray martilyo, lansa, kas kadaragadi ni Enteng. Buludan dalata. Aging gaita, saan dapay nga insubsublay? Kasta ti ugali da nga gasawa. Nalaing da abumulaw. Ngam saan damot nga amo ti agisublay. Ay, basol mo't lang ni Enteng. Rinwam na ngamin ida. Nay, Maray, ni Marituyang Na, anya nga tati umay nagatangan. Anya ti umay mo gatangan, Marituyang. Adaya mo't igatang ko. No kasta, umay ka lang makichismes. Saan, Maribanang? Umayak bumulod. Bumulod ka, itilakok. Ay, kasla imutang kamutlaangan ano kasta. Umay ka umutang, Maray. Bumulod. Sa balay, ti utang. Ay na, day tamanan, ti saan nyo apagkinaawatan. Tapno saanan nga umatindog ti saritaan, Marituyang. Damagak ngarot ka, noan niya ti umay mo buludaw. Buludak ajay bigaom. Taupak man jay bagas abinulod ni Badong ko kin ni Kapitan. Taay na. Nagadumot ti bato kin itana. Na, insultuan na kami samat, Marituyang. Ay, ada kagayam dita Maribanang. Ay, baray. Na, itay pa'y mat nga mo, nga dak ditoy. Rumbang gayam nga inyarasaas ko ngayon bagakin ni Marikwana ganyan. Ngala, tapno awadan ti Rirey. Inakalaan jay bigao abulbuluda, Marituyang. Tapno agawid kan. Wen, taing kataupan jay bagas abinulod ni Badong mo, nga ado ti ita, ken batuna. Ay, wen, Marikwanang, kan Maribanang. Partakam nga raw, tanas kan nga agluto akaw. Ay, disturbo kat ti panagtaep iti bagas. Imbes nga iluto lat takuman. Ay, kat gumatang kayo ngamin iti aramaten nyo.
Saan kayo abumulbulod latan? Ay, unay mo tikas to yan. Puron sa bato na ito inluto makaninta. Ay nasan kan nga reklamaw. Tanapan ko binulod jay maabutan abigaon ni Marikwanang. Tapno mataupak day tabagas abinulod mo kin ni Kapitan. Ay, nagsakitan tingipin ka. Ang makangal-ngal-ngal iti bataw. Si kala nga ya. Awan, madi pagbuludan iti bagas na ita, Kapitan. Kabat bato mo dyan pabulod na. Kun madimot apagbuludan iti bigaon ni Marikwanang. Abot-abot mo jay bigaon na. Ada pasahiros mo, Chip. Ha? Ayan na. Itangin eh. Kunamlan asino amag magnalakay. Ni tatabadong may. Tatabadaw. Aglukan ka, ha? Ay, sana ang aglugan. Kuwaraw. Nay, inyo tumayo aramidan ngay nga ro diti paradaan may tatabadaw. Umay ko man buludan dahil ta tricycle mo. Ay, di mo buludin na. Pagpaspasadak. I-tricycle ani Chip ko arog ti buludin mo kaya na. Ha? Kasano kaya makapasada? No buludan mo dito kakaiso na tricycle ka, tatabadaw. Adalag mapan ko alay, di tabangkag. So, di mo ni paidam. Tagkumpare kami may kanyang kalmaw. Amok day ta. Kaya no idiobing ka pa, ikat may sa ka nagiti nagaw-awer king ka. Kasta ka day. Wain, agsangit ka nga may, no ni Uncle Mau, ti mga awer king ka. Takasanaw, kit agsangit ka labas si tiday, kadilan na kan. Unay mo't day tan. Siyak ni Tata Badong Mau, nakan-ano sa king ka iday. Isala-sala ka pa ya, tamno saan ka nga agsangit. Igat-gatangan ka pa iday, ti trak-trak Mau. Ha? Ay, sige nga raw tatabadaw. Mabalin mo na buludan to'y tricycle ka. Agyaman na kwarog Kaya namumpay. Ha? Kaya no siyak pa ti parasok at titilampin Mau. Sige, buludan maun. At to'y titulbak Di kagdanag, isublik mo lang nga dagaws. Kasuli na akto pa ya. Ha? Hala, inako na. Chip, isubli na nga ta di tricycle, ma'am. Isplina. Kat no nagsingpat gayam ni tatabadaw. Ayun niya. Isugam tinang aware ken ka idibasit ka bay. Na anos mo gam day talakay. Ay, sad ka man ako manag na dito isang wanak ta maulaw ako araw. Problemado ak nga raw nanggail. Ay, adya ti problema aya. Saan ba't ngayon subli ni tatabadong ti binulod na tricycle ka? Ha? Impabulod mo ti tricycle mo? Kunana mo ta mabiit lang. Angam na di mo't la sumangpatan. Ay, ewan na. Ay, isubli na iya dayjay. Saan? Ha? Ay, saan na mabalin na? Apay ngay asan na nga isublay? Kaya no manon nagamit ko ti binulod na. Awampay uray may sa nagsubli. Nas ka nga isubli na dyan tricycle ka, wangkail. Na, kasla ka laubing. Agtalda ka man. Silpo ti biyag ko tayo dyan tricycle ka. Na, Kat no ison ti asawak tayo dyan. yay! Awan samot ni badong mo di tabalayaw, maray. Awan, Maray, adda na panan na. Isaw, ti ururayak dito itirsinam. Ay kat malamon ano sumangpet. Sumangpad tumala siguro adagaws. Tabinulod na jay tricycle ni Kwarog ang nagluganan na. Day tricycle ni Kwarog, binulod na. Wen, Maray. Apayakas na nakigtot ka. Ang mga numalipatan na nga isublay. Nagpaspasagid kan sa Maray. Napasagidan ka. Paspasagidan na, tadyak pa'y insublay jay bigaaw. Nasayat mo, tanakarik na ka. Apay nasken pa'y ayang nga isublik day jay abigaaw. Nay, apay ka ta saanan ngay. Binulod mo nga rod, di isublay. Isublik pa'y, kat abot-abot ma. Binulod mo. Di mo lang nga rodan isublay, uyawang pay. Ay, unay ka ti ugali mo. Isusong rudan tikas diya klase ti bigaw, Maray. Isublim kid din kanya. Tausarak pay day dyan. Awan na talaga. Saanin ngayon subli ni tatabadong ti tricycle ka. Kunak tumo nga mingking ka. Di mo ko mapinagpapuludan ay. Awanan jay silpo ti biyag ka.
Aglalati kan karag-karag ng silpo magam tibiyag mo, Chip. Ha? Chip, nita ba daw? Apay ngay, magmagnamot tayo. Ayan nga iti tricycle ka. Saan mo nabirukan pa di tricycle mo, kwaraw? Apay asan ngay, kukuwak day jay, binulod mo lang. Imbati ka, no jating nga, iti kalsada. Ha? Nagbuntog, Mike. Apay ngay, inyawid mo kumamot latan na. Yung kalahin na ni Jay, no kaya't mo pa ya. Ay, sakla ko may pabulodan. Kunak tumagkang ka, Chip. Saan anasayata pa pabulodan ni Tata ba daw? Awanin jay silpo tibiyag ka. Nagtala ka, Chip. Makita na kadagiti chicks alumabas nga grungrungaab. Nakakahiya. Kasano apabuludan ka, no kasta ka mag... Nay, kan nagbuntog mo nga ro, di tricycle ni kwaraw. No ngay alaan ti sa balay, di tricycle na iyan ang ibatya. Ay katalahan dala nga, jak mat kukwa. Ay saus, awan lat di ka aramidon si kabadong. Mala, no awan taramidam in kay sublen dagiti binulod mo agamit kini kapitan. Anya manin a binulog ko? Nalipata maun dagiti binulod mo a martilyaw, lansa, ken ragaday. Ay umay naalaay, no kasapulan na. Ay unay mo data pa nagrarason maun. Masadutak man lang nga, mangisob-soble ka na kita. Ay, banang dungaw. Ada tilot-lotum asidaan tayaw kada kwarag. Ay, jak kayat tagluto. Apay ngay? Anong problema? Apay anak kami suka kasta? Jay ibagbagak alababo at tarimaanem. Aging gaita, di mo mat inas asikaso. Na, isuday tati panggurguraam kanyak dungo. Inka tarimaanan, tadyak makaluto. Ay sus, delikado no di ka makalutaw. Mabibisinan ako. Hindi pa'y lang nga ibagbagakan ka. Ay, tarimaan na kong dungaw. Inaklaalaan na giti materialis ka. Uno usarag. Kas kumat lansa, martilyo, ken ragade. Ha! Oh. Kat no impabulod mo amin kan ni parim abadong. Ay, wun kaya man niya. Impabulod ko kayam. Insublinan uno saan. Ay, kabaw kan talaga. Ha? Awan pa'y insubsubli na kadagiti binulod na. Ay, naglukon da jay. Nagalistaw a pinabuludak. Di na pa'y gayam insubli. Yes. Ing kaalaanan, tatarimaanem ti lababo. No, kayat mo amangan ka inton madamdama. Narigati mabisinan. Isu ama padakon. Anya dagi a binulog ko king kaparay. Naata nakalipat kan. Sa gaysak nga ibagakan ka Malaparay, tagdengdeng nga. Lansa. Sa nga pulo a lansa je binulod mo. Anya pa'y. Martilyo ken ragade. Kababay magking ka, no jak isubli paray. Ay mabitlahin, tayo nakalahin. Mabitlahin paray. Na, isublinan. Ay, paray. Binulod magayam di kumparik at taga ijay kabang-ibang a barangay. Malagip ko paray. Aja, naganda yun day ta. Kapay nga yung pabulod mo, kat saan mo ako kwa? Binulod na nga raw. Iso ano kayat mo amaala? Mapan ka ijay. Anya kamutin pare? Tasak pa'y timapan mangala? Ay, katwa na. Kat ijay lang, Mike. Ay, agbababawi ka nang ipabulod ka ka. Di mo asit ganyan time. Apayang kay. Napudot ti ulo na. Diyak ngamin natarimaan di lababong ay patpatarimaan na. Ay katarimaanan tan Jak mo't lang makapasada tawan di tricycle ka. Kasano atarimaan ng takit awan usaran? Ha? Amo kaon. Saan ngayon subli ni Tata Bataw? Na, kasano nga among? Amo ka. Tadya tricycle ka. Kat di namot langin sublay. Saan natan nga ilutuan niya antim iti kanenta no di ta matarimaan di lababaw. Ikarigata mo ti gumatang iti baro agamit mawang kail. Kaya di karigata mangaron ti gumatang iti baro at tricycle maw. Ay, sana. Ikarigata ka mapanalaan ti tricycle ka. Nga imbati ni Tata Badong iti tanga ti kalsada. Ha? Kat pulo sa jakon pabuludan pa'y day di atahaaw.
Nasayat mo't, Mare, numadaman at tartarimaan ni Kapitan tila babuyaw. Makaungetak nga rod. Tanagbayag nga ibagbagakan ko nang di na inkaskaso. Aya, wen marikwanang. Kat jay impabulod na kan ni pari badong agamit na. Impabulod mat ni badong iti sabale. Ay, anyan. Kahit insubli ni Marituyang jay binulod na abigaom. Insubli na ngamay na maray. Mas dimakkalmat kan imado dagiti abot na. Anya, ay di naman lainan na danmat. Awanin jakon mausar. Ay talaga asaanan Kan saan mo ten makabulod kanyak ni Marituyang iti uray anyapay akayat na abuludan. Wen di namot ngamin amo ti agisuble iti buludan na. Ay, inayadang matimangan Ano mati inluto ni Antim Akanenta? Ay, maragsakan kami ni Antay. Tati narimaan tati lababaw. Pariday! Ambong anda ka dito balayaw, amang mangan. Yay. Apay aya! Umayak ko mabumulot iti palanggana. Paglabaan ka nun ituyang ko, paray. Hindi mo papabuludan ng kail. Di na mo agi sublay. Di da ka kayat apabuludan paray. Awan babain mo. Di mo amuti agi suble. Heh. Anya, ay agawid ang arudon, paray. Wen, nasa sayar pay. Tasan da ka apabuludan. Anya nga'y, pinabuludan na ka ni Kapitan. Saan nga raw? Imbaga na pa'y ngawang kano ti babaing ka. Uray ni Marikwanang, di nakmet pinabuludan. Diyak kano ammo ti agisublay. Ay, awanin tuyang. Saan datan na kaya't apabuludan dagiti kaaruba. Ken gagayem ta. Si kanto mga main. Apa basulin na ngay. Sika!